Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pagti sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Ebony Fume for Men and Women. Iyan ni siya ni Fragrance World. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulokot. Kag udi parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka pasimutan. Ano ni siya klase nga pahamon. Bali mausok nga makahoy nga makahang. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have incense, palo santo, black pepper, kag violet leaf. Ang incense amo na ang usok nga masimutan mo. Kag palo santo na makahoy nga do citrus kung simutan. Kag black pepper pampakahang kag violet leaf do cucumber kung simutan. Na for the men, we have leather, labdanum, cane oil, papyrus, kag rose. Na leather paha, tapos labdanum pampadalom. Na papyrus na malang kahoy kag rosas ng matamis nga hamot. Na kag for the base, we have resins, ebony tree, kag guaiac wood. Na ang resins, duinit na siya nga pampakahang man. Kag ebony tree, pagkadulom nga hamot. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!